Hello guys, bisita ko sa akong ninong guys. Oh, yeah, ha? Akong ninong guys. Gwapo ni guys, pag way tapad guys. Oh, tanawa guys, oh. Na guys, oh. Guys no, gwapo man ako ninong guys no, pag way tapad guys no. No guys, tanawa akong ninong guys. Ha? Ana akong ninong guys. Tanawa akong ninong guys no. Huh? Cute ako ninong guys no, cute. Cute no. Labi na guys, watapad ako ninong guys. Cute ayo buyog lomong. No guys, cute man akong bibi guys no, cute no. Na watapad cute no, cute no, cute. Ah. Cute guys no. Ay. Ako to bibi. Ay, kakot sa bibi. Oh. Didi na, Didi, guys. Kakot sa bibi, guys. Ha? Ha? Si Bibi Mateo, guys. Cute kayo, guys, no? No? Cute si Bibi Mateo, guys, no? Cute ang bibi, no? Ang cute na bibi, no? Ang cute na bibi, no? Ang cute mo tininang, no? Guys, no? Cute? Ang cute, toy. Ay, cute man bibi ninong, ay.